Shalom, nahuhulungi hami, amanami, inanami, anakon nami saluhutna, naro madohoti partangyangatta di Bornginon, di bagas joroon. Suang songoni na madohoti partangyangan, di ganup bagas tabe, marhite-hite, live streaming channel HKBP Depok Sada, Horas marihita saluhutna. Horas. Adorang so tapukka partangyangotta perjolo huwajahok kami ma susunan acara dihita di Bornginon. Perjolo marede sian buku edde nomor 570 ayat sada dohot 2. Fotum dukoni marede muse sian buku edde nomor 756 ayat sada dohot 2. Majahat turpuk dukoni marede hitamuse sian buku edde 256 ayat sada dohot 4. Dukoni jamita koni marede hitamuse sian buku edde nomor 774 ayat sada dohot 4. Dukoni tangyang pangodianon na pinasahat ni amang situa es simorakir. Dukoni tamarede sian buku ede onom 110 ayat sada huhut papungupilian. Dukoni tangyang panutup pasu-pasu. Tapasada ma rohata tapukama partangyangota marede mahita sian buku ede nomor 570 ayat sada dohot 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maau ali debata, jala perbadahon badakku dopak bangso na sodaulat roha, say palua maahu sian bawa si ulahon si paoto-oto dohot hajekelon. Ay hodo debata haroroan ni haguguokku. Tongos ma hatiuronmu dohot hatigoranmu. Akan na manuguaw, pataro au tudulok ni habadiyaonmu dohot tu ingananmu. Haleluya martangyang mahita. Ale amanami para si roha na sumurung, debatani hatuaon nami, huingot hami do di akka arion, panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pahibul ma roha nami,
Jala perbadiai mamikiri sude na tinaonnai. Patadahon matuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami. Asa hupopomi hami, hisap-hisap do sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na manubus hami. Asa martua hami, marhite siani rodi saliling-lilingna. Say patupa may di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amen. Marede ita, sian buku ede 756 ayat 1-2. Turpuk dihita di bagasan Bornginon, ima na tersurat di buku Heber bidu 5 ayat 5 satu ayat 10. Heber bidu 5 ayat 5 satu ayat 10 tajahama marsikat soring. Situani malim natutudo Kristusi. Laos songonido ng Kristus, dang ibana makaiton sahala situa ni malim tu dirina, debatado na mandok tu ibana, anakku doho, sadarion doho hutubuhon. Songon nido nai dina asing, malim doho ro di saliling-liling na, mangihuton horong ni si Melkisedek. Tagan jolma ibana dipelehod do akka pangiduan na dohot elik-elik na mardongan angguk bulun dohot ilu-ilu tunaboy paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihod do ibana gabi malua sian hatahutoni. Ayatik pe anaki ibana diguruhod do pangoloyon marhite sian natinaon nai. Jaladung ripas gabi si horhon haluaon sa liling-liling na do ibana, disude na manguloy ibana. Diguar debatado ibana si tuan ni malim, mangihuton horong ni si Melkisedek. Olat nido sahat na, martua do halak na tumangihon hata ni debata, jala na upyapsa. Amen. Marede hita sian buku ede 256 ayat 1-4.
amata nang nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamu amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, turpuk jamita di partanyangata bornginon, tersurat di Jeremia bindu 30 sada, memuka sian ayat 30 sada, sahatu ayat 34, hujahahon ma dihita tapai ihut-ihut ma. Idama narodo aka ari sogot nina Jahoba, pukau kuma padan naim baru tu pinopar ni si Israel, doho tu pinopar ni si Juda. Dada songon padan nahubaheni na jolo tu opu nasida, uju nahu takup tangan nasidai, laho manogihon nasida ruar siantano Misir. Hape diose nasida do padan nahubaheni, atik pe au harajaan nasida nian nina Jahoba. Ai ondo padan si bahenoku tu pinopar ni si Israel, dung salpu akarion nina Jahoba. Leonoku mapatiku tu bagasan ate-ate nasida, jala suratonoku doi tu bagasan rohan nasida, asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsoku. Jadi dang pe podaan ni sahalak donganna, manang dohonanna tu haangginai songonon, tandahamu ma Jahoba, ainunga saluhut nasida tu manda au sogot, tole na met-met, tole nama godang sian nasida nina Jahoba. Aimar parmuati do sogot rohakku mida hajahaton nasidai, jala dang be ingotoku dosa nasidai. Ido sahatna turpuk jamita dihita di bagasan bornginon. Amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, nunga ditopo-topon deda bata, bahwa bangsa Israel ikon gabe bangsa pilihan dan akan menjadi bangsa yang besar. Allah telah menetapkan Israel sebagai bangsa yang dikasihinya, dan karya penyelamatan Allah bagi dunia ini telah ditetapkan itu dari mulai manusia pertama sampai kepada bangsa Israel. Sekalipun bangsa itu berada di pembuangan karena ketidaktaatannya, Tuhan tidak pernah meninggalkan bangsa itu. Walaupun Israel berkali-kali melanggar perintah Tuhan, tetapi Allah melalui Nabi Yeremia menubuatkan akan datang waktunya. Waktunya akan segera datang. Allah akan membebaskan mereka dan mengadakan perjanjian baru dengan Israel dan juga kaum Yehuda. Pemulihan keselamatan untuk bangsa itu pada waktunya akan datang. Perjanjian yang telah diberikan Tuhan kepada nenek moyang bangsa Israel dulu itu, yang telah membebaskan mereka dari perbudakan Mesir, idodedok di ayat 32. Perjanjian yang telah diberikan melalui 2 loh batu yang dibawa kemana-mana, Potifar Badanani sebagai simbol keberadaan Tuhan, itu harus diperbaharui. Amang inang, diperbaharui bukan berarti dihilangkan, tetapi ada yang harus direvisi dalam penerapannya. Di dalam menerapkannya kepada kehidupan bangsa itu, ada hal-hal yang harus direvisi. Perjanjian itu direvisi dan dikaji ulang, sehingga semua umat tidak lagi takut untuk melakukan hukum Taurat itu.
Kegagalan Israel dalam menaati hukum Taurat Tuhan dipandang penting untuk diperbaiki. Maka dalam hal ini kita bisa lihat Allah mengatakan kepada Yeremia di ayat 33b, Aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka, maka aku akan menjadi Allah mereka dan mereka akan menjadi umatku. Ido didok lehonoku mapatiku tu bagasan ati-ati nasida, jala suratonoku do itu bagasan rohan nasida, asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Perjanjian ini betul-betul menjamin pengampunan akan dosa-dosa bangsa Israel. Serta perjanjian ini juga menjadi pengikat yang mempererat hubungan antara Allah dengan umat manusia. Dalam hal ini amang inang nahina holongan, kita boleh melihat bahwa Allah sendiri yang berinisiatif untuk menunjukkan kepeduliannya kepada umat yang dikasihinya, supaya bangsa itu sekalipun mereka cenderung berkali-kali dan berulang-ulang tidak menunjukkan kepatuhannya, tetapi disinilah Allah berinisiatif supaya umat itu terus-menerus menjadi umat yang dikasihi Tuhan, sehingga mereka harus diingatkan untuk melakukan apa yang dikehendaki Tuhan seturut dengan perilaku mereka. Amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, molotar bereng turpukon Yeremia 30 sada ayat 30 sada 134 ini sejajar dengan Heber manang Ibrani walu ayat walu 112. Kita bisa buka Heber 8 manang Ibrani 8 ayat 8 sampai 12. Inilah kesejajaran tentang firman Tuhan yang diutarakan oleh Yeremia. Heber walu ayat walu 112. Ai dihata do nasida dina didoknai naroma aka ari nina Tuhani pajongjongoku madisipa dan naim baru tipino parni Israel doho Juda. Dada sumantu padan nahu pajongjong di aka ama nasida manogihon nasida ruar sian tano Misir. Ai somian nasida di bagasan parpadanaki nang aupe danghu pasari-sari nasida nina Tuhani. Ai ondo padan nanaing pajongjongoku tupino parni Israel dung salpu aka arii nina Tuhani. Lehonoku do akapatiku tu bagasan roha nasida jala tu ate-ate nasida suratonokui dungi gabe debata nasida maau jala nasida gabe bangsoku jala dang pola be diajari halak dongan nasa bangso manang haanggina pe mandok tanda matuhani ai tandaon nasida luhut na doau akan namet-met nang akan nama godang pe ai marpamuati dorohaku mida hage duhon nasida jala nasotu pabe ingotoku aka dosa nasida. Inilah kesejajarannya itu yang bisa kita lihat dalam pemberitaan Yeremia tertulis di dalam kitab Ibrani. Ini menunjukkan bahwa penggenapan akan pemberitaan Nabi Yeremia yang diulang kembali pada zaman perjanjian baru yang tertulis dalam Ibrani 8 ayat 8 sampai 12. Israel dalam rencana keselamatan Allah. Allah memulihkan keadaan bangsa itu dan pemulihan itu bersumber dari Allah sendiri. Amang inang, ini yang menjadi ciri khusus tentang perjanjian baru yang diberitakan bahwa karunia Allah itu
berupa hati dan tabiat baru bagi semua orang yang percaya kepada Kristus, supaya mereka spontan dapat mengasihi Allah dan mentaati firman-Nya. Jadi ketika firman diberitakan, hukum Taurat dibacakan, spontan ada keterikatan, kepatuhan untuk menunjukkan kasih kepada Allah dan menerapkannya di dalam kehidupan nyata. Disinilah yang mau dikatakan dan mau diarahkan, bahwa ketika kita dipanggil dan diajak untuk memiliki hati yang mau dengar-dengaran akan firman Tuhan, kemampuan untuk mengasihi dan menaati Tuhan itu digerakkan oleh Roh Kudus-Nya Tuhan, digerakkan oleh Roh Tuhan, dan itulah yang memampukan kita untuk melakukannya dan menerapkannya. Orang yang mengasihi Tuhan dengan segenap hati juga akan mengalirkan kasih itu sendiri di tengah-tengah kehidupan nyata. Perjanjian baru itu memotivasi kita supaya kita boleh berjuang bersama-sama dengan Tuhan, melakukan segala yang baik. Kita boleh berjuang bersama-sama dengan Roh Kudus-Nya Tuhan yang memampukan kita untuk melawan segala yang jahat. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, kalau kita lihat lagi dalam pemberitaan ini di ayat 30 sada. Idama narodo aka ari sogot nina Jahoba, pukau kumapa dan naim baru tupinopar ni si Israel, doho tupinopar ni si Juda. Dan di ayat 30 didok, ai ondo padan si bahenoku tupinopar ni si Israel, dung salpu aka arion nina Jahoba, lehonoku mapatiku tu bagasan ati-ati nasida, jala surat tonokku doi tu bagasan rohan nasida, asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsoku. Mari perhatikan dalam ayat yang kedua ayat ini. Di ayat 30 sada didok narodo arisogot, di ayat 30 sada. Dan di ayat 33 adong di sini dok dung salpu aka arion. Apa yang mau dikatakan? Bahwa di sini adalah penekanan tentang waktu ini adalah waktunya Tuhan. Waktu ini adalah waktunya Tuhan. Ari ni jahubado ari ni ngoluta. Ari ni jahubado hari yang ari ni jahuba ima hati hade batasad diri patuduhon hagogoon dohot huasona na paluahon bangso Israel dohot paluaho kita sian ngolu nagok pardangolanon. Ketika bangsa itu sedang mengalami ketertekanan, penindasan, Tuhan katakan narodo arisogot ikon salpudo saluhut nai. Dung salpu akari arion, bahwa semuanya akan berlalu. Nang pardangolat tape di pardalanan ningolu tahun. Gok aka parukilon, gok aka persoalan, gok aka namasa natabolus, alai taingok ma, bahwa semuanya akan berlalu seturut dengan waktunya Tuhan. Pada waktunya Tuhan akan memulihkan bangsa Israel, dan Tuhan juga akan memulihkan kehidupan kita umat manusia yang dikasihinya. Pelan-pelan tapi pasti pemulihan itu akan Tuhan berikan kepada kita dan kepada dunia ini sendiri. Bangsa na terbuangi ikon mulak doi ditikina hombar tuha lomoni rohani debata. Patu paun debata do pemulihan, baik penderitaan, baik kesusahan, baik karakter, baik sifat, baik kejahatan, semuanya akan diperbaharui oleh Tuhan sendiri. Amang inang, inilah yang menjadi peneguhan bagi kita. Tidak ada kesulitan, tidak ada pergumulan
persoalan yang tidak berlalu. Tidak ada sukacita, tidak ada kebahagiaan yang abadi atau kekal. Semua pasti berlalu seiring berjalannya waktu. Songon parjamita tului jidok martik kibedo saluhut di hasianganon. Seturut dengan waktunya Tuhan, kita yakin dan percaya di dalam keterpurukan kita, dalam kesulitan kita, nang di bagasan pergumulan namasa na diadopi portibion, pelan-pelan akan dipulihkan oleh Tuhan. Setiap orang akan mengenal dan merasakan kasih karunia dan penyertaan Tuhan dalam kehidupannya. Tuhan berpihak pada umat yang dikasihinya. Tuhan menjadi pembela kita dalam kebenaran dan keadilannya. Karena kasihnya, maka Dia yang berinisiatif untuk mengadakan perjanjian baru itu sendiri. Di lehon debatado patik na itu bagasan roha, doho tu bagasan ate-ateta. Amang inang, ini yang menjadi penguatan. Tujuannya untuk apa itu diberikan ke dalam hati kita. Asa saluhut jolma manusia menjadi umat kepunyaan Allah dan menjadi pewaris kerajaan Allah. Bangsa Israel tidak hanya sebagai simbol manang gelar sebagai bangsa ni debata alai pangalahona dausian hatain debata dang dipatuduhan karakter manang perbuatan sebagai umat Allah, tidak lagi seperti itu. Tetapi ketika mereka sudah mengemban sebagai umat Allah, umat perjanjian, disitulah karakternya, sifatnya, perbuatannya, kasihnya, ketaatannya juga menunjukkan betul-betul menghidupi dan mengimani pemberitaan itu sendiri. Artinya menjadi umat kepunyaan Allah yang hidup dan menghidupi firman Tuhan serta perintah Tuhan itu berangkat dari hati yang terdalam. Tidak karena unsur paksaan, tidak karena ada hukuman, tidak karena harus diarah-arahkan, tetapi karena penuh kesadaran kita adalah umat tebusan Tuhan. Tidak lagi karena unsur paksaan, kita mau melakukan kebaikan dan menaati hukum Tuhan. Dan inilah yang menjadi sukacita pemberitaan bagi kita malam ini amang inang. Allah menaruh Taurat dalam hati, dalam batin, dalam nurani umatnya. Dengan demikian setiap umat akan selalu mengingat hubungannya kepada Tuhan. Dan kemudian itulah yang mencerminkan dia melakukan kebaikan di tengah-tengah kehidupannya. Firman Tuhan yang telah direnungkan melalui pemberitaan itu boleh menjadi cermin bagi setiap umat percaya untuk melakukan apa yang baik. Firman yang melekat di hati itulah yang menjadi cermin bagi kita untuk bertindak, berkelakuan, berucap, manang berkata. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, dalam pemberitaan ini juga yang menjadi sukacita kepada kita sebagai umat pilihan Tuhan, bahwa sekalipun kita sering melakukan dosa pelanggaran, tetapi pintu pengampunan Tuhan selalu berikan kepada kita. Tuhan selalu mengampuni dosa-dosa kesalahan kita. Sebagaimana juga Allah selalu membuka pintu pengampunan bagi bangsa Israel, demikian juga kepada kita. Ido umbahen didok di ayat 30 pati. Jadi dang pe podaan ni sahalak dongan na manang dohonon na tuhaha angginai songonon. Tandahamu majahoba aitung saluhud na sida tumanda au sogot. Tole na metmet tole na magodang sian nasida ni na Jahoba ay marpamuati do sogot rohaku midaha jahaton nasidai jaladang be ingotokku dosa nasidai. Inilah yang menjadi sukacita. Tuhan mengampuni dan melupakan dosa-dosa kita seturut dengan kasih karunia Tuhan. Amang inang
pengampunan dosa dan pendamaian dengan Allah merupakan dasar dari perjanjian baru itu sendiri. Tuhan Allah mengutus anaknya Yesus Kristus sebagai korban pendamaian itu, sebagai korban penghapusan akan dosa-dosa kita, penggenapan akan janji Tuhan untuk menyatakan kasih-Nya, menyatakan pemulihan-Nya, menyatakan keselamatannya. Itu bisa kita renungkan dalam penderitaan Tuhan Yesus yang mati di kayu salib. Sekalipun umat Tuhan berbuat dosa, Tuhan selalu memberikan pengampunan itu. Yesaya 1 ayat 18 dikatakan, tungsu rarara dosamuna songon abit bunga dab-dab, botardo bahenoku songon itak, nang perara songon abit bunga hasubah, gabe songon hapas domuse. Inilah yang menjadi kepastian bagi kita dan menjadi kabar sukacita bahwa seluruh umat Tuhan yang mau dengan keterbukaan hatinya manol solia kadosa nang pambahenanna, amang inang Tuhan akan selalu berpihak kepada seruan kita dan akan mengampuni dosa-dosa kita. Sekarang yang menjadi perenungan bagi kita, ketika Tuhan anugerahkan pengampunan itu sendiri, maukah kita juga mengampuni? Mari kita berefleksi dalam kehidupan kita sebagai umat yang ditebus dan diselamatkan Tuhan. Marilah kita menghidupi firman Tuhan, berperilaku menghidupi dan melakukan sesuai kehendak Tuhan, menjadi teladan dalam perkataan dan perbuatan, serta mau mengampuni sebagaimana Tuhan mengampuni kita. Amin. Martanya kita. Mauliati rohanami diho ali Tuhan. Di pasu-pasuho ngolu nami sahar wadik tikion. Boy hamui marpungu di bagas coromon. Nang saluhut ruas ni huriam napungu di bagas nasidah di bornginon. Patupahon ibadah pertanyaan. Tuhan nunga hutangion hami barita nauli di bagasan tikion. Sayhoma na mangajari hami, na mampargogoyhon hami, mangulahoni di tonga-tongani ngulu nami. Tuhan, hodo debata nami, na toktong mangalehon keselamatan, na toktong mangalehon pengampunan, na toktong manarihon narikot di ngulu nami. Tungasi maroham di hami Tuhan. Jolma nagok dosa dohami, nagale alsi maroham, patog togu-togu mahami, di dalan natiuri, asa unang hami, madabu tubagasan dosa hajahaton. Tuhan manang ahape na mian di bagasan roha nang pikiran nami, songon pergumulan dan perukilon, nahwa dopi hami di tongani ngulu namion, hupasahat hami ma tu tanganmu nasun gugui, asa homa na patupahon nauli nadinggan di tonga-tongani ngulu nami, jala posto rohanami tu lehonomu do jalan keluar di saluhut aka pergumulan nahwa dopi hami di pardalanan ngulu nami. Tuhan di bagasan tikion, hutangnya ko kami do saluhut ruas ni huriam, na tongon di bagasan parsahiton, na PHB di lagi ni podoman nasida, na dirawat di bagas, nang na dirawat di rumah sakit. Tuhan molotungpe soboi hubilangi hami akaguar nasida, alai hodo na mamboto saluhut na asima roham. Saya buat ma jala bolokon akasahiti, pahipas ma pamatang nasida Tuhan, jala pamaluma asima roham, molotung jauh-jauh nasida, di sihol ni rohas nasida, laho marparsaoran nauli, sialab dang boy di patupan nasida, alani hagaleon ni pamatang, Tuhan asima roham,
patogu maha porsiaonna, jala tok maho Tuhan na mangapehon tanganmu na sun gogoi, membuat akasahiti pamaluma, asa tungboi hami di hari-hari na mangihut, boi marparsaoran nauli, marpungu di bagas joromon, laho patupahon peribadahan nami. Nang hami pe napungu di bagas joromon, molotung adong akasahit na marlokotan di pamatang namion Tuhan, saya buat mai bolok koma, asi maroham, pasu-pasu masih panganon si inumon nang ako obat penahu pangan hami, jala ima Tuhan gabe pangalapan pasu-pasu, marhiti hahi pason nanilihomu Tuhami ganuk. Tuhan, sesa masa luhut dosa pangalau sion nami, asa tamahami di jolom. Mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami Tuho. Amin. Mari dehita sian buku ende nomor 774 ayat 1 tambah 4. Tangiang pangodianon pinasahat ma tu amang situa es simorangkir. Tapasada marohata martang yang mahita. Debata para siroha jala perdingga basa nausobahami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tamasi Tuhan madok mulai hati Tuhan oleh Tuhan. Siala dengan dibasam doot asin di roham. Nama nunggu-nunggu hami manipat di bagasan mornyon. Terlumu oleh Tuhan. Ilak kodo di hami tiki. Lapatu pahon pertangyangan di huliami. Ima sisa minggu. Mulai tema Tuhan nunga di papungo hami di bagason. Suak songonya karuasmu napatu pahon per minggu pertangyangan di ganu bagas nabi. Sialnya Tuhan hatam noktari partu hami saluhuna. Marhite-hite naposom oleh Tuhan. Paso-paso mai asabohal nami lapa toguhon haporsion nami dia kena mengula-ula nami si ganu pari. Mulai tema Tuhan ala nunga dipilih Tuhan sebagai songo bangsom. Marhite-hite patikmu nang tongosmu
tu bagasan atete nami, jala isra tokko Tuhan di bagasan rohanami. Debata para si roha jala perdengkap basa, di bagasan borngin oleh Tuhan, mengidut hami tu adopan munabadiai, asa hototong nama dongani hami, disude akka rencana-rencana ni ngulunami oleh Tuhan, nama nugu-nugu hami Tuhan disaluhu unai, tarlumoi ya Tuhan diakaya nakon nami, nasa tokin nai, menghadapi akka ujian di persekolahan nasida, ujian sekolah, ujian masuk perguruan tinggi oleh Tuhan. Patongon mana sida sudah ka nadi persita-sita ni rohana sida oleh Tuhan. Asatung mariaria nasida mangulau saluhu nai, gabi anak nah saya matong di julun nami nasida termobi di julum mabuan akka hamuliau diho ale debata para siro hajala perdenggap bahasa tungasi maroham disudia karuas munamar seraki molo tungadong ale Tuhan karuas munamar sahid dongani nasida patogu haporasion nasida Tuhan lama ngalo parsahitoni jala pasu-pasu saluhu naka obat na dipangan songoni akka para medis gabi haba oron ni hamamalum nasida debata para siro jala perdenggap bahasa upasatai matotohong akka pamareta nami na memimpin negara nami oleh Tuhan Indonesia pargijak satu partoru parbisukin nasida lama buat akka kebijakan-kebijakan di pemerintahan nami asang dia mabuat lasiroha keadilan di saluhut bangsa nami Indonesia oleh Tuhan. Terlebih lagi Tuhan kebijakan-kebijakan tu akka pandemi COVID-19 siaon. Di bagasan nang mardana le Tuhan vaksin pasu-pasu masaluh naka vaksin nang mardana dia kadi saluhut akka bangsa Indonesia on. Asabun sida Tuhan mangalo saluhna parsahiton pandemi COVID-19 siaon tujulan non gabi tamar lasiroha terlebih lagi Tuhan boy hami marsaur di bagas mona le Tuhan dosa saluhut akka ruasmu nanang manangion hatam jala pasahaton akka puji-puji tuho debata pasiroha jala paringga basa disaluh na Tuhan akka parhaladom male Tuhan upasatai ma tuho saluh na togu-togu nasida Tuhan lamang ulau nakatohon nang panasaha mi tu nasida asenggian nasida Tuhan gawe tiruan disaluh takarwasmu maulai tema Tuhan pasatami tuho disudia kadosa pangalasion nami oleh Tuhan upangiru hamil hodi bigasan uduk ni roha tu alehan sesahum mai asa tuk talup hami Tuhan mengidu jalam majalo akka pasu-pasu nanak pasato murupe Tuhami holan mangasahon gornya nakmu Tuhan Yesus Kristus mengidu jalam martangiak kami tuho amin. Maredehida sian buku ede 610 ayat sada daud udutna uhut tapapungu pilihan. Martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani saluhut selehon-lehon na denggan doot na sauli basa na mauliutus,
Upasat hami masyanan nilami tu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe wapna khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asau parhasia kami pelianon. Patimbulhon harajaumu itonga-tonga ni huriam doho ti portibion. Buhai maruhan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni selolemi tuhami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangidohon di tangiang hato patai. Ale amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togion tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajau. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsaoran iton di perbadia. Ima namandongani jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amen. Horas madihita saluhutna, Tuhan Yesus memberkati.